Éadar mó watchin. Dúisím agus éistim leis na héin amuigh. Clog. Leathuair tar éis seacht. Tá sé leathuair tar éis seacht. Éirím ag leathuair tar éis seacht maidin. Glacaim cithfholcadh. Éadaí, Maidin, Cuirim Maidin orm. No Gléasaim na héin. Siúlaim isteach sa chistin. Cuirim uisce sa citeal agus lasaim an citeal Babhla. Cupán tomhais, Cupán iomlán, a leach Cupán, tríon de Cupán, ceathrú de Cupán, a héin a dó a trí a ceathair, céir a Cupán tomhais. Cuircha, tógam Babhla agus Cuirim tríon de Cupán cuircha agus dhá chríon de Cupán uisce ann. Microhanán. Cuirim an Babhla sa microhanán. Cócam an cuircha fad nóméid go leith. Déanam an microhanán fuam. Bing! Le rá nuair a bhíonn sé ré. Clisim é. Malaté. Muga. Mó wuga is farlam. Cuirim malaté glas I mó wuga is farlam. Dúirtim uisce ón citeal an malaté sa wuga. Fanam trícha second an sin tógam an malaté amach. Arad muirin. Cuirim an malaté sa arad muirin. Board nó tabla. Tugam an mugaté agus an leitse go dtí an board. No tugam an mugaté agus an leitse go dtí an tabla. Cuirim an mórt No cuirim an dabla Spúnog. Fáim spúnog. Sim síos ag an mórt. No sim síos ag an dabla. Tablaid riwara. Cuirim mó hablaid siúl. Nuacht. Bricfasta. Léim an nuacht agus támé a icha mó bricfasta. Nuair a chríochnaim ag icha bricfasta, tosam ag fólam focail mó hablaid. Tá tus cuarcha agam le mó lá. Slán.